Гьуьрметлу районэгьлияр, гьуьрметлу ватанэгьлияр, чна кӀвалахзава райондин кьилин заместитель, общественный хатасузвал хуьнай заместитель Абуталиб Бабаевичан кабинетда. Ина нубатдин сефер яз чи ватанэгьли, ДаркӀушар хуьруьнви, алай вахтунда чи азад авунвай мулкар гьукуматдин хуьн патал махсус серенжемда иштиракзавай даркӀушарви Небиев Владик Аюбович атана ва къе чун ина кӀватӀ хьунин себебни гьам я, къе чна гьам чи игит, вичин уьтквемвилелди и гьерекатар башламиш хьайи сад лагьай йикъалай гьана вичин викӀегьвал къалурзавай хва я, ва гьадан тӀварцӀихъ, гьадалай хъсан келимаяр аваз, райондин кьилин адресдиз хтанва ихьтин благодарственный кагъаз, ана къалурнава гьикӀ чи Владик хци къуллугъзаватӀа, гьадалай чешне яз, чи жегьилризни ихьтин чешне къалурдай рехъ къалурзава, чна дамахзава. Абуталиб Бабаевич, чаз чизвайвал, вири дагъустанвийри хьиз, гьакӀ маса халкьар хьиз, чи районэгьлияр чаз эхиримжи рекъемар чизвачтӀани, 300-далай артух чи гадайри гьанра къуллугъзава лугьузва спецоперацияда. Чаз гзафбур гьана телеф хьайибурни ава, хъсан тӀварар авайбурни, исятда чи районда, Дагъустанда Сергей Алимович Меликовани кьунва. Ихтилат авун кӀанзава, алай вахтунда гьи гьалда ава чи призывникар, контрактникар и спецоперация физвай шартӀара? Куьне дуьз лагьана, с самого начала специальной военной операции, февральдиз 2022 годдилай, чи районда даже чна мониторинг ийидай вахтунда чаз са чизвайбур мобилизация хьана, после этого са 100, 150, ну, 100, 150 кас хьизвай. Исятда по ходу ам хьайила, чна анализ тухузва, исятда сенке регионрай фена Российской Федерациядин сенке гадаяр гьана участвовать специальной военной операции, добровольцарни, контрактникарни, кадровый офицерарни. Исятда 300-далай гзаф инсан чи районда действительно достойно женг чӀугвазва гьана. Гьайиф хьи, конечно, 16 кас чи районда кьена, чпин чанар гана. Садани кьин мужественно авунвайбур ксар я, муькуьди я, абур виридаз встречаяр хьайиди главадихъ галазни, райондин главадин, республикадихъ галазни. Не последний чаз хтанвайди, не накь хтанвайди телеграмма, фейи алатай гьафтедани чна КӀварчагъ хуьре Кучудайди гада, ЧВК Вагнер служит, достойно служит, мужественно. Гьам кьена при штурме, десантно-штурмовой группайрик квай тир Артёмовскийда, Бахмутда, Украинада лугьудайвал. КӀварчагъай тир, гьамни фена достойно Кучудна хтайди я. Гьам Кучуднавайди Меликов Ринат лугьуз, КӀварчагъай, дахни муаллим кас я, достойно, вот, вичин чан ганвай кас я ам. Ни килигна, ибур чна гьар хквезва отпускайризни, чаз командованиедин воинский частарин рахкурзава благодарственный кагъазар. ТӀимил аватӀани хквезва, къе чна ине Владик стхадиз, ина верну чна, гьамани, ибуру са чуть-чуть гзаф скромностни ква, действительно, дяведа участвовать авай ксар, ани чпин артух скромность, герек авай туш, муькуь туш лугьуз ам ийизва. Но герек авай туш лугьуз чун согласиться хьана кӀанда чидал. Чи райондай фена действительно чи кьилин винизва, например, и касдилай хтанва благодарственный кагъаз и глава райондизни, и глава хуьруьзни хтана. Кьве благодарственное письмо, что действительно воспитали достойного сына своего района, чи гьукуматдин. ГьакӀ ман чи кьилин винизвал ихьтин ксар хьайила, и благодарственное письмояр къалурна кӀанзавайди инсанриз, что ихьтин ксар достойно авазва. Хотя за ваз лугьузва, абур гзаф скромно тухузвай ксар я чеб. Виридахъ галаз почти чна встречаяр ийизвайди, главадилай гатун, главади, за, муькуь общественный тренервал, чи муькуь руководитель структурных подразделенийрини. Но тем не менее чна абур рикӀелай алайна кӀанзавай туш. Чна абуруз жедай куьмекни гана кӀанзавайди я, чавай жедай и по благоустройству, и по какой-то трудоустройству. Хотя гзафбур абур лугьузвайди я, затӀни герексавач, муькуьда авач лагьана. ГьакӀ ман гьахьтин кас я къене чи мама, исятда ихьтин ксар чи хьана кӀанзавайди районда авайди. Жегьил гада, не са аялни авайди, вичин 9 варз аялди хьанвайди. С первого дня дяведин им кас ана участвовать авайди боевых действиях. Абуталиб Бабаевич, заз чи тамашачийриз кӀелиз кӀанзава и кагъазда частунин командирдилай хтанвай са кьве гаф. Небиев Владик является примером патриотизма, стойкости и верности войсковому братству, долгу и чести, примером достойного человека, и гражданина, сына своего Отечества. Гордитесь им. Чна дамахзава къвал, вахтунин гадаяр, чаз, чи акьалтзавай несилриз, чи школьникриз, исятда аялрин бахчайра авай аялриз чешне я. Куь хьтин ксарин примердалди гьабур чӀехи жезвайди, гьабур дамахзавайди, гьавиляй ихьтин кӀвалах чазни хуш я. Чаз жувакай ихтилат авуна кӀанзава, вун мус, вун контрактник я. Зун контрактник я. Гьикьван вахтунда вун хьана контрактда аваз, са тӀимил жувакай ихтилат ая. 5 йисни зур я служить ийиз Чечняда. 5 йисни зур я. Ахпа зун Урус-Мартан служить ийизвайди я, город Урус-Мартан. Воинская часть 6779. На должности водитель БТР, водитель БТР зун. Чаз гзаф хьайиди спецоперацияни хьайиди я, по республике, патав гвай республикайрани хьайиди я. Ахпа 22-й годдиз, февралдиз, 6-й февралдиз чун экъечӀайди я Сусна, экъечӀна фейиди границайрихъ. Фена, 24-й февралдиз фейиди чун Украинадиз. Фена Украинани хьана зун, Херсонская областьар гьанра хьана патара. Ахпа чун и патаз экъечӀ хъувуна, вацӀун и патаз. ЭкъечӀ хъувуна вацӀун и патаз. Августдин, 15 лагьай августдиз чун хтайди отпускариз хтана, частуна хьана чун. Частуна хьана, ахпа чун январдин, цӀийи январдиз хъфейди. Спецоперация физвай сифте кьилелай хьана, гьелбетда, чаз вирида чизва, сифтедай лап четинзавай тир, мумкинвилер тӀимил тир. Исятда гьикӀ я? Исятда, лугьудайвал, обеспечение, тӀуьнар, Обеспечение патахъай, тӀуьн патахъай пис туш, хъсанзава вири. Ихьтин авач. Ну, кӀвалах им вуч, вуч ийида чун. Гьал чаз командование фена кӀанда, авун кӀанда чагай алакьдал. Ина кхьенвай терминар ишлемишиз кӀанзава, войсковое братство. Гьана куь арада, къуллугъзавайбурун, солдатрин арада гьа братство квек ибарат я? Заз чизва, чи гадаярни ава, Кавказдин, русар, масабур. Многонациональная часть, урусарни ава чахъ галаз, бурятарни авазва, вири ава чахъ галаз гьана, частуна. Чи ихьтин ам авай туш, чун, зун там бурят я, зун там дагъустан я, ихьтинбур авай туш. Ну, братство, гьа. Братство, ну. Чи гадаяр, лезги гадаяр авани? Авайди я, лезгиярни авазва захъ галаз, лезгиярни авазва, Дагъустандани авайди я. Хизанрихъ галаз алакъаяр авани, зенгерзани, кагъазар авани, лугьудайвал, тыл секин хьайила, къуллугъизни регьят жеда лугьудайди. Зенгер ийизва телефонар, гьакӀ вахт хьайи вахтунда зенгер ийизва кӀвалери чна гьанрани. Исятда гьана физвай кӀвалахдикай вуч лугьуз жеда вакай, исятда гьерекатрикай, исятда гзафбуру килигзава гьар жуьре, исятда интернет лугьудай шей ава, килиг тийизвай шей авач ман, бязибуру ихьтин къалабулух кутазва, бязибуру ихьтин викӀегь руьгь къеневай ксар авазва. Ви фикир исятда физвай операциядикай вуч лугьуз жеда вакай, вун адетдин солдат яз? Ну, гила гьич чан гила поддерживать ийизвайди гила синобур кӀвалахар ман гила. Уверен, чун емишзавайди я. Са аман авай туш, негьезвайди отпуск ийизвай, хтана отпускар ийизвайди, хъфидайди лагьайтӀа гайитӀа. Хъфидайди я. Хъфин патахъай аман авай туш. Емиш, наготове. Ви хизанда инал Абуталиб Бабаевич нана аял хьана, гада яни? Руш. Руш, бахтар авай хьуй. Сад лагьай сефер аквазвайди яни? Ва, амма зун шаз хтайла сентябрдиз хьайиди. Август, зун как раз отпускда авай вахтунда. Гъалиб хьуй, жуван веледдин патав сагъ-саламатдиз тун чна гуьзлемишзава. Вири гъалибвал гваз хтазва чи зуьрне, далдам алаз, екедаказ чна къаршиламишзава. Абур вирида статус ветерана боевых действий авайди касни, вот, шазалай кьулухъ, после участия в специальной военной операции хьанвайди, ветеран боевых действий, прилегающие, льготный абур, то, что касается, он гьукуматдини, чиновникдиз поддержка гудайди я, айдайди. Вири кӀвалахар. Абуталиб Бабаевич, гьа ихьтин ксариз куьмек гун райондихъ алакьзавани, гьихьтин куьмекар гузва? Заз чизва, куь физвайди райондин кьил Саид Мусинович гьамиша гьа и хизанрал кьил чӀугвазвайди физва. Куьмек лагьайла, такьатарни кӀанда эхир, гьабур авани, авачни, фонд авани, гьа месэлани заз чиз лагьайтӀа, чи жегьилриз пис жедачир. Фондни, дуьз лагьайтӀа, чаз куьмекар гузвайди районда, лап еке куьмекар вучзаватӀа, даже лагьана кӀанзавач, чавай жезвани, алакьарна кӀанзавайди я, глава райондин Саид Мусиновича са абурун просьба, тӀалабун муькуьди къерехда тазвай туш. Еке куьмекар чаз действительно гана фонд Умудди, завод Рычал-Суди, лап еке куьмекар. Например, чи районда гьана 16 кас регьметдиз хьана, чпин чанар ганвайди. Гьабур хизанриз виридаз чпивай жедай са виш агъзурар пулар гана. Почти 35-40 касдал хирер хьана районда. Гьабур хизанризни почти гьа Умуддай гана пулар. По 50 тысяч пул гьар хизандиз гана. Маса къачунвайбурукай за ваше рахазвач, ихьтин пулар. Фидайла мобилизованныйриз виридаз экипировкани пуларни гана гьа фонд Умудди, завод Рычал-Суди. Ахпа ина гзафбурун тӀалабунар авани, къевладикайни за хабар кьурди я, ну, гила юлдаш таза ял гьатмя кӀвалахзавач, дах вичин северда кӀвалахзава. Гьатмя ибурун тӀалабунар чаз вири гьар са инсандиз, гьар са касдиз, участвовать в специальной военной операции, чна заводитнавайди социальный паспортар. Гьана аваз кхьизва чна вуч аялар ава, хизанар вуч аватӀа, и вуч абурун тӀалабунар аватӀа. По асфальтированию дорог, по гравированию дорог, по трудоустройству членов семей. Например, муьжуьд-кӀуьд кас инал эцигнавайди я, главади гана поручение, даже дополнительно штатар вводитна за счёт местного бюджета, чи район бюджетдай пул гуз, сенке хуьрера, культурада, школайра, кьвед-пуд кас чна через Министерство здравоохранения республики эцигнава объектах здравоохранения, ФАПра, и больницара. Гьакмя куьмекар гузвайди. Кьенвай 16 кас авани районда, гьабур вирида, абур чна на асфальтирование, муькуьбур, абур вирида сенкебур тӀварар чна школайриз янава. КӀелнавай школайра, кӀелнавай, абур кӀелайбурун мемориальный доскаяр вири хуьрера абур эцигнавайди я. Куьчейриз тӀварар гузва, ну, какой-то объектриз социальный тӀварар гузва. Гьакмя куьмек гун чи прямой обязанность, чи долг я. ГусатӀа гьабуру чпин долг исполнятьзава чпин в ходе операции. Не кас лугьузвайди кван, чи кӀвалах я лугьузва. Дуьз лугьузва, кӀвалах, вот он выбрал профессию военного, гьада за дуьз ихтилат лагьана, ам зи кӀвалах я, за ма авуна кӀанзавай кӀвалах лагьана. Гьакмя, если они делают чпин кӀвалах на совесть, ну, чна авуна кӀанзава, абуру чи рикӀелай алатна кӀанзава туш хейлин кьулухъни. Дуьз ихтилатар я, чна умуд ийизва, Владик, мад сеферда сагъвал гуй, саламатдиз хъфена жуван буржи кьилиз акъудна, чна хъсандиз къаршиламишда вири хуьр, вири район гъалиб аваз хтайла, къуй гьа и кӀвалахар вичин эхирдал атурай. Гьахъвал, гъалибвал чи патавайди. Сагъ хьуй. Сагъ хьуй.